Kwali ntuya chake asobo ikiranu kurwase kaunti ya Kisii awase abana bodaboda kurwase wodi ya Muticho ebunge ya South Mogrango baganirie ogosirwa hirego ikirania obokoreri bwabo ukwana chinga kiecho boigo nigo bamuganirie omochumba bo Silvana Susoro akoriye birogo binde binene ase serikali na kurwali baga asabara ibande koira libaga ryobochumbe ase bunge ya South Mogrango amanke nigo twarganire n'umurikyo ito Frida Kerubo. Abana bodaboda kurwase wodi ya Muticho nigo bariganirie kerengerero kia Robert Mairura asoko bo mubunge o South Mogrango mwaka w'ikirubere 2022 ukwana omunyakirogo ase stage chonsi 2024 ime wodi eyo nigo bagania ogosirwa asensemo yesako ilio kwegendereria boigo nigo bagania kwegwa chihema gose kwagacherwa ase bakoigama ilio kweneki obokoreri obuya ase sekte Oto support elinde sake itonyore certificate na amaganiande arabe ayaganira asengencho yesako. Number 2 a priority entangani nagani kogosorora ekiagara abo murabane kumbera natole na barabwo ase chinsemo au muna koigwa igotubwati stage 2024 lakini kishedi ntorarosi echituranyare ko batoko igama nagani kogosorora asengencho no boshedi obutokorosi boroboke esengencho boroboke nagani kogosorora ngakwarenge gwanche the first priority kwarenge gwancho musike Mairura ongorerema nene igera nyare ko bugori abantu emia elinde nebirogo byaye tonyare ko batoko yetwara asengencho yoko umbera naseme kutano tinga kiecho boigo nigo bagokera abarai imeye bunge yo asibagani gwa kamabuta omobunge Silvana Susoro eliokoligia ebirogo binde ase serikali na komwali baga Mairura eliokomesia South Mogrango ntusigeta baraibaro gochakero mu MCA mubungo itobo orebono o South Mogrango na endo ore chief wipo aigasense ya Kenya igotwarenge gosaba muna banyakero go kiagara bono beiro chi round ibere bono muna bana bodaboda gotwango gosaba musike Silvana Susoro togwa kamaguta ngabono toisaine bobunge igogana iriko borie kero go keigoro biroge byegoro bye county mbiro no bimanyete mbiro no nyambono na boisaine ko bodi no bogabana asensemo ya basubati nigo bagania koroserigwa chipara na boigo chidaraja eliogotanga emebasokano ye chipara ara bachandikire chipare chisaregete bipare bye bikebike kakia soko nyaro toroseri kiagera sinara macha koba nonyo mungino gendo tumbumbu mugima asengenje none oyoko gende na bakobo mokongu lakini onyare chibochogata chikaera obonjeranjera mburuta toto konyo totareka 2027 yo murayo ito toto konyo bonjero obwo boparo obwo ase Modicho ward onyara ko bagotoroseria ndobwata barayi baitora connect na barabo bagoteya so paro bubore orato tiche tuchire ne chitara cha abantu batwa kwambakira bagende sukuru banyora nga batonyire ime ase ngenjo cyare bire chipare bibe ne chitara cha chimbe boigo eliogotanga amaroire nigo bagania Robert kubaroseria ebitacho eliokogendereria komesia obugirango ebitacha abangina twarerire etokonywa amacha machafu akuruchi para chamba chikolire megomba cyatirimbaga ne chichafu cyo chamba cyikasege tacha akitokonyo botacho bokoboke akiotorose tareka 2027 ntuno atore maega asore ngo kwatore chikura nane tutagete omurayo ito anyoro bwe mupi ekiagero omurayo ito soro ronto musigete nane tutatasuke kero gagana nonyo abo president agenda beno ne governor abo tigere kero go kyo kolegas abana bodaboda nigo babolio goika abarai anye lioko egendereria amatuko abosio na boigo goikerania amaganio abo timu ya iteye teriko ba well represented ya saba gambi bande enche nataka bono muno mugambi tubwatete koboko oimokia abantu baita base timu ya erimo gotara komo bega kwa bega baba sore egere ni ntutura manye chinjera togweta no bokongu togwetera mwalimu ta konyara goto represent ntubu na boda munyagitari ta konyara mungina bwechiro ta konyara Wono nigo abana bodaboda abo baenekiri komwa amagoro Robert asoko bwatirana na gokora amonchererio ime yebunge yo tomo amagoro muna intu abana bodaboda ku stage ye wodi ya Muticho boigo amana members bonse Frida Kerubo, Ndizi TV.